Haleluya. Amina. Ico shaka guhera ko shaka gusoma passage ya Bikorinto ba mbere. Abikorinto ba mbere niyo passage canke niwo murongo shaka guhagarara ko cane uyu munsi muri kino gitondo twiga kuri iri jambo 1 Corinthiens chapitre 3. Abikorinto ba mbere gice ca gatatu guhera ku murongo wa mbere. Paulo yanditse iki gitabo acandikira ishengero ry'Abikorinto, ariko kandi nkuko ngomba kubafasha kuvyumva neza, ndagomba gusubira kwibutsa yuko ibitabo byose Paulo yagiye yandika akandikira amashengero byose canke ba Petero, ibitabo bandika byari bifise intumbero kanaka. Mugomba gutahura yuko Bibiliya ari igitabo gifise intumbero. Iyo uri kurasoma Bibiliya uzi ko ari igitabo gifise intumbero, biragufasha kumenya yuko izo ntumbero zimwe zimwe zifitaniye isano n'urugendo rwawe canke n'ubuzima bwawe. Ariko kandi muko muzogenda murasoma muzobona ko ama église locale canke amashengero mu bisagara yagiye yandikirwa hari ikintu intumwa yari itumbereye canke zari zitumbereye gushikana abantu ku rugezo kanaka rwo kujana n'Imana. Rero iki gitabo c'Abikorinto cane cane Abikorinto ba mbere, ikete ca mbere Paulo yabandikiye, ni gitabo ahanini yagitreta ku bibazo vyinshi iri shengero ryari rifise. Iri shengero narigeze kubivuga igihe kimwe cari mu gisagara gikomeye cane kandi yari Carrefour y'ibisagara bitandukanye, cari gisagara kirimo business nyinshi, cari gisagara kirimo uruja n'uruze, kirimo n'amaculture menshi acanze. Kandi murazi y'ahantu ibisagara ari ibisagara birimo imico myinshi, haba hariho uruvange rw'imico n'imibereho itandukanye bivaye n'abantu babaho hantu. Rero Paulo arandikira iri shengero ariko aryandikira agomba kurikosora, kuko bamaze gukizwa bagumye bavanga imico yaho bava bakayivanga n'ivy'Imana. Rero amashapitre menshi y'iki gitabo uko ugenda yaravuze ku bintu vyinshi, yaravuze kuri mariage, yaravuze ku bintu byo kuryamana n'abantu mu mafamiye, yaravuze ku bintu vy'akajagari kari mu ishengero vy'ubuvugishwa, yaravuze ku bintu vy'amacakubiri yari mu ishengero, yaratrese ibibazo vyinshi byari bigize iri shengero ry'Abikorinto, yarabahaye umuco kubijanye n'ingabire za mpwemu yera kuko hariho kudasobanukirwa. Nukuvuga ngo ni shengero Paulo yandikiye agomba gukosora ibintu bimwe bimwe bifatiye ku ruvange rw'umuco, ariko kandi bikongera bikanafatira no ku ruvange uravyumva rw'iyo mico itandukanye yabi mu rushengero. Ariko iki gice ca gatatu Paulo ntiyacanditse afatiye kuri mélange y'amaculture canke ku bintu abantu bavanye mu mico yabo canke ivyimviro vy'igipagani byari bibagiza. Ariko iki gitabo coco Paulo yacanditse particulièrement chapitre 3 yayanditse afatiye ku kibazo c'ukudakura kw'abakristo. Vuga uti kudakura. Ukudakura kw'iri shengero ry'Abikorinto byateye Paulo kubandikira abereka ikibazo cari kiri mu ishengero. Agerageza kuvuga hano hantu uhere ku murongo wa mbere. Aravuga ngo kubwanje bene data sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu, ariko nababwiye nk'abaganzwa na kameremere k'imibiri yabo, nk'abana b'inzoya bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bigumye kuko mutari bwabishobore, kandi n'ubu ntimurabishobora, kuko mukiganzwa n'ivy'akameremere kanyu ko muri mwebwe hari ishari, gutongana, ntimuganzwa navyo. Ntimugenda nk'abantu, umuntu umwe akavuga ati jendo wa Paulo, uwundi ati jendo wa Apolo. Ntimuri abantu se? None Apolo ni iki kandi Paulo ni iki?
mbega si abakozi batumye mwizera Imana nk'uko Imana yahaye umuntu wese? Ni jewe nateye imbuto, apôtre arazivomerera, ariko Imana niyo yazikujije. Nuko uzitera ntaca amaze canke uzivomera atari Imana ikuza. Uzitera n'uzivomera ni bamwe, ariko umuntu wese azogererwa nk'uko yakoze igikorwa ciwe. Kuko Imana ariyo dukorana, namwe muri umurima w'Imana, muri inzu yubakwa n'Imana. Bwana asifiwe sana. Bwira umwicaye uti uri inzu yubakwa n'Imana. Bwira wa akote yindi uti uri inzu yubakwa n'Imana. Paulo ngaha akoresheje ibicapo ngereranyo kugira twigishe ibintu bikomeye, ahabwirira ishengero ry'Abikorinto ati mwebwe ico muri inzu yubakwa n'Imana. Iyo tumaze gukizwa tugomba gusobanukirwa neza yuko kuva aho twamenyeye Kristo turi inzu iriko irubakwa n'Imana. Muri iyi chapitre ya 3 ushishikaye kumanuka, Paulo yakoresheje ibicapo bibiri biri important. Hamwe yakoresheje igicapo c'ukurima c'umurimyi, akoresha ururimi rw'umurimyi. Ahagira ubwa kabiri yakoresheje igicapo c'umwubatsi, aho yerekana ko Imana ariyo mwubatsi mukuru, ariyo le grand architecte, ifise igicapo nyamukuru kigomba kugira ubuzima bwacu. Rero arangije ururimi rw'umurimyi avuga ngo muri inzu yubakwa n'Imana. Ibi biradufasha gutahura nk'abizera yuko nimba ijambo ry'Imana rivuga ngo turi inzu yubakwa n'Imana, bisobanura ngo wewe mu gikorwa cyo kubakwa urafise aho ugejejwe mu kubakwa n'Imana. Hariho abagikizwa mu kiri ku rugezo rw'urufatiro rwa fondation, uravyumva. Hariho abo ukubakwa kwanyu kugezwe mu kuduza impome, uravyumva. Hariho abo kubaka kwanyu mugeze kuri lento, uravyumva. Hariho abo kubaka kwanyu kuriko kugenda kugusakagwa. Hariho abo kubaka kwanyu kuriko kuraja muri finissage. Nukuvuga ngo ugomba kwitahura nk'inzu iriko irubakwa. Ariko iki gikorwa cyo kubaka, wewe ntiwiyubaka, ariko wewe urubakwa. Amen. Haleluya. Bisobanura mu yandi majambo ngo hariho aba intervenant. Hariho abantu bafise ico bariko baragukorera kugira ngo wewe kwa kubakwa kwawe gushishikare gushitswa, kandi kugira ngo mu gihe cashinzwe n'Imana inyubako yawe iheze kubakwa ikora ico igomba gukora. Mwese murabizi yuko mu makartier inzi dahejeje kubakwa icika occasion y'ibibazo muri quartier. Ababa mu makartier hakira amashantier menshi, uzoza gusanga rimwe na rimwe mu bizu bidaheza ari habanywa umugi binyegeza, n'abasuma bo mu quartier binyegeza mu bizu bidaheza. Ariko kandi nganda kubye muri kino gitondo hariho abakristo bameze nk'amazi adaheza. Uri ubwugamo bw'ibisuma n'abambuzi, kuko utari kuraheza kubakwa. Iyo ico Imana yatanguye muri wewe kitariko kirashishikarirwa ko, kitariko kirahezwa, ubuzima bwawe bavuga ngo ni inzu, ariko bagaca bongera ko ngo ariko ngira cari shanti. Ni gute ushobora kugira amasura abiri canke ukitwa uburyo bubiri? Ntibibabaje ko witwa shanti, ariko iyo ikizu kiguma ari shanti, rimwe na rimwe n'amategeko mu gihugu araza akabwira abantu ngo heza kubaka, murahawe igihe cyo kubaka, murahawe ikiringo cyo kubaka heza. Kuko biba ari ibintu bitera ingorane iyo ikintu catanguye kitariko kirashishikara. Ngenda kubwira yuko n'inzu iriko irubakwa iyo idaheze, na vya bindi washiramo amafaranga bitangura kononwa n'imvura canke bikononwa n'ibindi. Kuko kudahera kubaka kw'inzu bikontribua kuri ruine y'iyo nzu, ahubwo igatangura kwidegrada, bigatangura kuboneka yuko amafaranga washizemwo, uravyumva, ariko ari amafaranga ariko arononekara. Hari ivyo uzorinda kuzosubira kandi gusambura kugira ngo ushishikare. Rero biri important nk'ishengero yuko dutahura yuko tumaze gukizwa, intumbero y'Imana niyo kutwubaka
tugashishikara gukura. Abantu benshi barakijijwe, baratangura bagifise ya nyota yo gukunda Imana, baratangura barubakwa, barashika ahantu, ariko hariho abashitse ku ntambuko babona ko ari nziza, baca barahagarika. Ariko ndashaka kubwira umunsi muri kino gitondo ngo kubakwa ntibihera. Ntukuze bikwiye ku buryo atakindi gikeneye gukorerwako. Kuko iyo umaze kuronka ivya mbere n'ivya kabiri, Satani ashobora kukuzana mu bwibone, ugatangura kuba na jua. Mbwira umuntu micaye uti nyajua. Hariho abantu usanga ari ba najua, uravyumva? Ndabizi, naravyize, twaravyize. Ugasanga ivyo wahawe ugifise inyota byaragufashije gushika ahantu, ariko intumbero y'Imana ntiyari uko umaze kwigishwa bikuzana mu bwibone. Ariko ngenda ababwire ngo umuntu akuze mu mpwemu yamashaka kwiga. Uwize akigishwa n'Imana niwe ashishikara gushaka kumenya. Kuko uko twiga byinshi tugahishurirwa byinshi, tugenda tubona ko tuzi bike cyane. Rero nta rugezo washitse ko canke uzoshikako ngo uvuge ngo byose warabimenye. Asangwa mu buzima bwa misi yose abantu bakibandanya kwiga. Uravyumva? Hariho abantu no munsi mwiriri shengero bicaye bakuze igihe biga nta ordinateur yabaho, ariko mu myaka yabo yo gukura barinze kuja gusubira kwiga, biga ibintu bishasha batize baciga amashuri ya mbere. Asangwa mu buzima bwa misi yose abantu bashishikara kwiga kandi abantu badaheza kwiga. Ni mumbwire ingene mwo kwiga mu bwami bw'Imana mugaheza. Hari uwoheza? Imana tutarabona wowe woheza kuyimenya. Imana yaremye ivyo tubona n'ivyo tutabona, ivyo tuzi n'ivyo tutazi. Mbe murazi yuko hari ibintu amaso yacu no musa atari karabona kandi ivyo exista biri hano ha. Haleluya. Rero iyo Mana wowe woheza kuyiga ukayitahura ukageza ari gushika naho uvuga ngo jewe narahagije ngo nimesha soma bingi. Iyo ni orgueil spirituel. Ico naco nico kintu Satani kenshi ashira mu mutego w'abantu bakunda kumenya no kwigishwa n'Imana. Abatega ubwibone bw'ivyo bamaze guhabwa, bakumva ko atabindi bakeneye. Bamara kuba muri ico gihe bagacika inzu nayo idashishikara kubakwa. Uravyumva? Kuko Satani yabashize mu mutego gwo kwibaza ngo najua. Rero ndashaka kuvuga ibintu bike kuri iri shengero mu bintu Paulo yavuze ko bikomakomeye. Siko ndengana, nafashe passage iri facile kandi twese dusanzwe tuzi. Iri shengero Paulo mu kuryandikira yumva nk'intumwa yuko ari shengero rikuze. Yarazi igihe bamaze mu byagakiza, yarazi imyaka bamaze bagendana n'Imana. Ariko Paulo nubwo yarazi imyaka bamaze bagendana n'Imana, yibwira agiye kubandikira yuko ageze kubaha izindi nyigisho ziri ku rundi rugezo, kuko yibwira ko bakuze. Ariko agize gutya mu matwi yiwe hashika amakuru y'ingene iryo shengero riri. Iryo shengero ryari ko experimenta periode ya division canke y'ibice, hariho amakonflit, hariho ibibazo hagati yayo. Paulo yaragiye kwandikira iri shengero yumva ko afise ibyo yarakwiye kuba babarira. Arababwira ngo igihe nabandikira canke igihe naje muri mwebwe, uravyumva, nasanze sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu. Paulo yerekana ingene ari désolé, avuga ati nari nifuza kubavugisha nk'abantu b'impwemu, kuko ikiringo mwari mumaze mugendana n'Imana hari hageze ko mugaburirwa ibintu by'impwemu. Ariko ngize gutya nsanga ni muri abantu mwashishikaye kuba abakristo b'impwemu, ahubwo mwashishikaye kuba abantu bo mu mubiri. Mu gishingo cyo gutegekwa na mpwemu yera, mwatanguye gutegekwa na kameremere zanyu n'imibiri yanyu. Atangura rero kudekriva eta yabo, abereka ati mbega muri mwebwe ntiharimo amacakubiri, mbega muri mwebwe ntiharimo ibice, mbega muri mwebwe ntiharimo ishari, mbega muri mwebwe ntiharimo competition. Ivyo sivyo biri hagati yanyu. Ati hari hageze ko ndeka kubonsa canke ngo ndabaha amata, hari hageze ko nza muri mwebwe nkabaha imfungurwa zikomeye z'amagufa. Kuko imyaka yanyu yerekana ko regime yo ndagowe bashavuze iki ni regime. Uravyumva vyerekana yuko
regime alimentaire mukwiye kugera ko n'amagufa. Reka gusama shetani. Uravyumva? Icyo mwari mukwiye kuba mugeze ko n'amagufa. Ariko mbabajwe no gufata ikete ndabandikira nsubira kubabwira ibintu nababwiye kera mukiri inzoya, ariko uyu munsi atari byo naringeze kubabarira ko, kuko aje yanyu yerekana ko mukuze. Ngira nkosora ikintu abantu bakunda kuvuga. Gukura mu gakiza si imyaka umaze ukijijwe. Hariho abantu iyo tuvuze gukura baca ngo kamengo twe turakuze mu gakiza. Ngo twakijwe muri 1993. Twakijwe ngaho les années 2000. Ugaca wibaza yuko kubera ufise imyaka myinshi ugendana na Yesu bisobanura ko ukuze mu gakiza. Ngenda kubwire ngo urashobora kuba waragize handicap imwe iri spirituelle, aho imyaka ufise yo kujana na Yesu itengana n'urugezo rwawe rwo gukura mu by'impwemu. Umuntu arashobora gukizwa mu mwaka wa 2018, uyu munsi akaba ari karakura aza kukuruta kandi wowe umaze 20 ans. Kuko gukura mu gakiza ntibifatiye kuri imyaka, kuri longevité ufise mu byo kujana na Kristo, ariko bifatiye ku rugezo rwawe rwo kwigishwa no kumvira. Bavyumva, ivyo nivyo bizana umuntu gukura. Rero Paulo ngaha adressa bilan ya église yarakeneye guha amagufa, ariko agasanga agomba kuyiha amata. Ikindi nshaka ko mutahura, amata nibisobanura ko amagufa ari ivyo meza kurusha amata. Ibi Paulo akoresha amata n'amagufa si comparaison ashira hagati y'amata n'amagufa kugira ngo yerekane ko amagufa ari beta. No, n'amata ni meza mu gihe cayo, ariko kandi hari igihe umuntu atagikenera gutungwa n'amata agatangura guhekenya amagufa, agatangura kujya indya zigumye, kuko atanu wowe hakiri uruyoya amagufa wowe uri kuramwica. Nukuvuga ngo zose ni imfungurwa nziza, ariko en fonction ya age y'umwana. Bona sifuye sana. Haleluya. Rero atanguye rero kubereka ukuntu ababaye. Urabizi muntu w'Imana, iyo mwishengera abantu batari ko barakura, muhemu yera adusunikira kwama tuvuga bya bintu twari dukwiye kuba twararenganye. Kuko muhemu yera ni wazi besoin za église, ni wadu communique message. Ushobora kumva ufise hishurirwa, kumva hari ibintu Imana iguhaye ariko ntikwemerere kuvyigisha. Rimwe ukamenya yuko ivyiguhaye abantu batari en mesure yuko vyakira. Rimwe nk'abarongozi hari igihe twicara tukavugana ati umuntu arakeneye cercle y'abantu avugana nabo. Kuko haba hari ibintu wumva kutobwira église yose ya dimanche, bivanye n'uburemere bwavyo n'ingene abantu bamwe bangana. Rero mugomba gutahura yuko ivyo umuntu abagaburira biba bingana n'ingene mungana. Rero Paulo abwira ishengero yuko adashobora kubaha amagufa igihe akibumvamwe ibintu by'ubwana. Siko atangura kubabwira ikintu kimwe. Hariho conflit, abantu bamwe biyitira uwitwa Apollo, abandi bakiyitira uwitwa Paulo, ibintu nk'ivyo. Paulo atangura kubereka ngo Apollo ninde, Paulo ninde. Uravyumva mu gice 10 ku murongo 8 avuga ngo uvomera, utera n'uvomera barangana. Biraboneka yuko habayeho uyo avuga ubutumwa abantu bakihana, uvuga ubutumwa abantu bakihana muri uru rurimi rw'umurima, uvuga ubutumwa abantu bakihana. Paulo yamugereranya nk'utera imbuto. Uwo ni wa wundi abwira abantu ko bakwiye guhindukira Yesu bakamwizera. Uwonya agereranya n'utera imbuto. Ariko Paulo akanavansa akavuga ati hariho kandi n'uza akavomerera. Mugomba gutahura yuko mwishengero mumaze gukizwa hariho igikorwa cy'uko imbuto y'Imana yatewe muri mwebwe muza mu kibanza aho tubafashiriza, kugira ngo muri ubwo bufasha cya kindi Imana yashira mu buzima bwanyu kwa guhishurirwa Kristo tuvomerere, kugira ngo ya mbuto ishobore gukura. Paulo aragerageza kwerekana yuko ibi bikorwa byose birabaho mu ishengero. Hariho abatera, hariho abavomera. Umukristo agomba kuba azi neza mbega
ndiko ndabenefisia y'amazi kugira ngo nshobore gukura, mbega ministeri y'abavomerera iriko iranshikako, mbega narakiriye Yesu, uravyumva imbuto hoho yaraje. Ni ukuvuga ngo ivyo n'ibikorwa biba bigize imibereho y'ishengero, ariko byose bitumbereye kubashikana ahantu mucika abantu bakuze. Paulo rero abwirira ishengero ababajwe n'iki kibazo kitari gifatiye ku mico, ariko cari gifatiye kuba abakristo ari abantu barongorwa n'umubiri. Iyo umuntu arongorwa n'umubiri, iyo umuntu ari mu kameremere, hari ibintu biboneka bifatiye mu ngeso ziwe. Iri shengero ryarimwo ishari, iri shengero ryarimwo competition. Ni nkuko Paulo yavuga ati mbega mwe murakomeye mu mutwe, mwe muriko muri kompara, mwe muriko mwitira naka abandi ngo nabanaka, mwe muriko mufanatiza des individus, mwe muriko mwitira amazina y'abantu, mbe ntimuzi ko bajya bose ari abakozi, ari utera, ari uvomera, bose barangana. Ariko igihambaye ni Kristo akuza, kuko urashobora gutera, urashobora kuvomera, ibintu ntibikure. Rero umusitare muri eglise, umuntu akomeye mu ishengero, Paulo yakarabwira abikorino, ni Kristo. Kuko Kristo niwe arigaho yuko ibyatewe bikavomerera bishobora gukura. Abasigaye n'abakozi, kandi ngo mu bakozi umwe wese azohabwa impera bivaye n'ico yakoze. Kandi nta ukora igikomeye kurusha uyundi, ariko bose n'abakozi mu murima w'Imana, bose nabubatsi bariko barubaka inzu y'Imana nkuko Kristo abahaye ibikoresho byo kubaka. Paulo yakoresheje ibintu biri naturel kugira yigisha abantu ibintu biri spirituelle. Avuga ngo nibiki byabashikiye kuba muri iyo eta, muri iyo ntuzene. Rero murabona yuko iyo abantu bakijijwe hama ntibashishikare gukura mu mpwemu, barashobora kudevia bagatangura kwandura izindi ngeso n'iyindi myifato bimwe bifatiye nuko nabo batabohotse mu gakiza, mu rugendo rwabo batabohotse. Ugasanga barapartena kuri eglise ariko bari divize, barankana, baraciranira imanza, harimo bya bindi byose vy'iyarara by'ubucafu bishobora kuba mu ishengero. Abantu ntibanesha icaha, abantu ntibagendera mu ntsinzi, abantu ntibashika kure, abantu ntibahaguruka mu mihamagaro yabo, abantu nta vyamwa bafise, abantu ntibempacta miliyo yabo, abantu ntibahindura ikibano, abantu ntibafise intahe. Ivyo byose n'amasinye n'ibimenyetso exterieur bishobora kukwereka umukristo atari karakura mu mpwemo, ariko yashishikaye abo umuntu aganzwa n'umubiri. Amen. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero mugomba gutara yuko icifuzo nyamukuru Imana itwipfuriza kandi gifise akamaro, kandi arico kidufasha kugira urugendo rwiza rw'agakiza, nugukura. Ngomba kwibaza, mbega jewe Mariko ndiko ndakura? Apana Pasteur, Mariko. Imbere y'ivyo, kuko ivyo byose ni titre y'akazi, ni office, pastorale ni office, ni biro. Uravyumva? Ni ministère, ni gikogwa. Ariko nimba nanje ntariko ndakura, iki gikogwa nzogikora muri mesure ntoya cyane, kuko gukura kwanje kuremparta resultat mfise mu gikogwa Imana yampamagariye. Nitwakuze, nitwoba tutagishobora natwe kwicara ngo twige, nitwoba tudafise ivyo twigira ko. Inyota nk'umukristo yo gukura, inzu yanje izoshishikara kubakwa gushika igihe nzova muri uyu mubiri. Paulo amaze kuzana ihishurirwa riteye ubwoba, akavuga yuko yagwanye intambara yo kwizera agiye kurangiza, yaravuze ikintu kiri important ngo namenya gace. Ni muraho umuntu afise revelation, ishengero ryose uno munsi ryubakiye ko mwisi yose, ishengero ryubakiye ku maepitre Imana yishuriye Paulo. Ariko akaja kurangiza ubuzima avuga ngo nahishuriwe agace. En d'autres termes, arahokonesa ubukuru bw'Imana, ariko mu myaka yiwe yo kubaho ivy'Imana yamuyishuriye uno munsi abantu bagicukura bacigako, nawe n'ubwiwe yarabiravye, aravuga ati certainement ndumva yuko hariho infini grandeur de Dieu, ku buryo ndatahura yuko hari ibyo ndaba kure nkumva ko ntabisezisa, hari ibyo nibaza, hari n'ibyo nibaza ngo ndamenye ibya hatari Imana insororera ibikurikira. Twama dukeneye gukura, dukeneye kubakwa.
kandi uko gukura kugira influence nziza ku mibereho yanje. Bantu b'Imana, shengero rya Afrika, tugira amahoro. Tukanasasagare. None ni muri abarundi tugira amahoro. Bantu b'Imana, Afrika, Satani ateza ishengero kudakunda kwigishwa. Hari ibintu byinshi amasengesho adashobora gukemura mu buzima bwawe. Ndabikubwiye, amasengesho ahubwo agusunikira kumenya icyo ukwiye gukora. Ariko hari ibintu bikosorwa no gukura. Gukura birazana solution. None ndababazega abantu b'Imana. Umwana wa 4 yosenga akisonzesha. Akamara 40 jours yisonzesheje. Hama akagusaba ngo umuhe imfunguruzo z'imodoka yawe. Wozimuha papa. Mama, wozimuha. None ntiyasenze. None kubera kuzimyimye kandi yarabisavye Imana. Kandi ubona ko icumba ciwe camacugaye. Nuko hariho inyishu zizanana no gukura zitazanana n'amasengesho. Nico gituma uwasenga afise iyo myaka asaba ibitangaza bimwe bimwe ariko asenga akoresheje ignorance, ubujuju afise bumutera gusenga atazokwishurwa, kuko hariho inyishu usengera ariko zamaze gutangwa mu ijambo ry'Imana ukwiye gutambukiramo hama ibintu bigakoreka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero tugomba gutahura yuko ntidushobora kuja kure mu bwami bw'Imana tutabaye abantu bigishwa kandi ngo bakure. Mukwiye kurengera etape yo gukunda ibintu bishushe biryoshe birimo ambiance, ariko mukaza mukicara kugira ngo mufashwe mu bintu biza kubafasha gutahura neza uburemere. Amata ni imfungurwa, ariko amagufa ni imfungurwa zidupermeta kuja muri profondeur, ibwina bw'ico twahawe tukagisobanukirwa cyane. Iyo mvuze ngo kuguha amagufa ni nko kuza tukimba tugacukura tukagenda ku yindi niveau. Si question ya qualité, ni question ya niveau. N'amata ni meza ariko ari kuri niveau ya mbere. Ariko igihe wamaze guhabwa amata igihe kirekire, poussa loin, gende ku ngazi ya kabiri, poussa loin, gende ku ngazi ya gatatu, genda kure hashoboka, kuko nta buhombe na bumwe burimo, ariko bizokwama biri benefique ku buzima bw'iwawe ukurushiriza kuja kure. Haleluya. Colossiens chapitre 1 verset 28. Fiston udusomere abakolosayi igice ca mbere ku murongo wa 28 n'umurongo wa 29. Natwe niwe twamamaza duhanura umuntu wese, twigishisha umuntu wese ubwenge bwose, ngo dushikirize Imana umuntu wese ahinguriwe muri Kristo. Aho onye Yesu ashimwe cyane. Celui que nous annonçons, exhortant tout homme et instruisant tout homme en toute sagesse, afin de présenter à Dieu tout homme devenu parfait en Christ. Igituma mwigishwa, igituma intumwa yandikira amashengero, umwitwarariko w'abarongozi igihe bafasha abantu cyangwa igihe dufasha abantu, niyo gushika ahantu tuzoshikiriza Kristo umuntu wese atunganye. Aha haca intervene ijambo ryitwa perfection, parfait, atunganye. Ikintu gitunganye ni ikintu bakoze. N'uwafatanije aya mashugwe arafise ukuntu yabanje kuvyasambla, ariko arafise ukuntu yagiye abitunganya kugira ngo abipresente. Igikorwa cacu ku buzima bwanyu nico kubakorera kugira ngo ibyatanguye bishishikare, ariko bikunde tuzeje dushikiriza umuntu wese Kristo wo muri life center, wo mu membre wa life center, twereka Kristo ngo raba aho watujeje, barashitse ku rugezo rwo gutungana, barashitse ku rugezo rwa perfection. Ico nico gikorwa, iyi niyo objectif y'ubutumwa bwiza y'imibereho y'ishengero. Mu ma activity atandukanye yose arafitaniye isano nico tuba tugomba kubaka mu buzima bwanyu. Aha Paulo yaravyanditse avyinsista ko nico gituma kenshi Paulo amajambo yandika
mubona adahagarara ku byashitsweko, ashira ingufu cyane ku bitarashikwa. Ubwo n'ururimi rw'umuntu aba afise yerekwa, afise aho ari karajana abantu, kandi agomba yuko bumva yuko ntiharagera, ntimuboregwe, ntimudibame, ntimusinzire, turacafise urugendo. Ega Imana ishimwe ku rukundo ruri muri mwebwe, ariko nimuze dushishikare. Ni ukuvuga ngo hari ikintu gishishikara gukogwa, kuko nous tendons vers la perfection. Tugenda tuja mu kugutungana. Ku murongo wa 29. Ico nico kintamisha. Ico nico kintamisha. Intumwa yerekana ati ico nico gituma mbira icuya, kinco gituma ndabasengera, kinco gituma dukora ivyo dukora, kinco gituma twicara mu manama, kinco gituma twiyumvira, kinco gituma duhamagaza ibinabijya. Iki nico camubwira gute kikamutera kuruha no gutama. Uravyumva? Kuko yari afise umwitwarariko wo kubona ab'Imana yamuzeje bakura bakagera ku rugeza ahazobashikiriza Kristo, akajua hore yiwe neza, ariko yiteze yuko naba ari karandikira nabone bagomba kwitaba kamo kugira ngo bemere bubakwe. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nico ntamira. Uravyumva? Ngwana n'inkomezi zanje zose. Haleluya. Uravyumva? Oya, ngwana n'inkomezi ziwe zose zikorera muri jewe. Bwana sifiwe sana. Yarashobozwa n'Imana agakoresha inkomezi zose Kristo yamuhaye zikorera muri we, ariko ya deploy yo energy yose n'ubwo bushobozi bwa mpemu yarabumurimo, akabudeploya gukorera abantu b'Imana kugira ngo bacika abantu bakuze. Ninde ari karanyumva avuge ngo amen. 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 Ngiro mu icyantu birakeneye ko dukura. Haleluya. Hébreux chapitre 5 verset 11. Abaheburayo igice cya 5 ku murongo wa 11. Tumufise ko vyinshi vyo kuvuga kandi bigoye isobanura kuko mwabaye ibitumva. Stop. Nous avons beaucoup à dire là-dessus et des choses difficiles à expliquer parce que vous êtes devenus lents à comprendre. Uyu mwanditsi w'igitabo c'Abaheburayo iyi chapitre Imana impwemu yarazanyibutse kweri irimo information zikomeye zo kwigako, ariko avuze ikintu ciza. Avuze ngo twebwe nk'abigisha banyu dufise vyinshi twobabwira kuri Kristo Yesu, vyinshi cyane, kandi bimwe mu byo twumva dushaka kubabarira biragoye yuko tubibasobanurira, kuko isobanurwa ryavyo riragoye. Kandi ikindi gidutuma tutabashikana ko ivyo vyose twahawe vyo kubaha nuko namwe mwabaye abantu batumva canke bateba kumva. Birumvikana yuko uyu mukozi w'Imana yanditse igitabo c'Abaheburayo yari afise ico no kwita frustration spirituelle, yari afise kutamererwa neza bivanye nuko yumva yuko abantu hari ibintu ashaka kubabarira, ariko yaraba akumva biragoye ukuntu yobibasigurira, akabona umenga n'abana, akabona umenga birabarengeye, akabona umenga ntibingana n'ingene bangana. Mwese murabizi yuko mu miryango yacu iyo umwana wacu atevye gushika kuri etape ziri normale, kuri age yiwe turi inquiète. Iyo atevye gutambuka benshi muraja muri consultation, iyo atevye kuvuga benshi muriruka muri consultation, kuko mufise impungenge, kuko ku mezi yiwe hari ibintu yagomba kuba yashitseko, kandi ivyo bituma umuvyeyi yumva ari frustré kuko abona ko umwana we atari karavura nk'abana b'abandi. Uko niko uyu mwanditsi yarababajwe no kubona yuko ishengero ritari yamezuri yo kwakira ivyo byari rigeze kwakira en fonction ya age rifise. Aravuga ngo dufise vyinshi vyo kumuvuga, dufise vyinshi bigoye n'isobanuro, ariko kuko vous êtes devenus lents à comprendre ntidushobora kubibashikiriza, dushishikara kubaha ibyo mushobora guhekenya no kumira, kuko tudashaka kubaha ibirengeye kapasite yanyu yo kwakira. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ni umuntu yovuga ngo ndashaka gusakara inzu yanje ndayibemo, ariko inzu yiwe ikabi imaze kurengana fondation. None mubonye muri quartier umuntu yasakaye fondation mukabona n'abakozi bariko barakora bakabira icuri, mwebwe kwere ntimoja guhamagaza abaganga
kuko naho ushaka kwibamo sinshobora kwibamo idafise standard kanaka. Hariho n'abantu bimukira mu nzu zitarahera, ariko niburi uhimukira, uravyumva hari ibintu bimwe bisabwa bituma ishobora kuguha ubwugamo. Rero uyu muntu ni nkuko yari kubwirira ishengero, numva nshaka kubasakara ariko muracari fondation, kuko mwaracerewe, kuko inzu normale yubakwa mu kiringo kingana gutya. 12. naho mwari mugeze kuba bigisha kuko mumaze igihe kirekire mwiga, yego mukwiye kongera kwigishwa namwe nyene ivya mbere by'itanguriro ry'ivyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiye gutungwa n'amata, si ukugaburirwa ivyo kurya bigumye. Mwashitse ku rugezo aho mukwiye gutungwa n'amata, si ukugaburirwa ivyo kurya bigumye. Ariko ngaha akoresheje ururimi rwa resultat, avuze ngo mwari mugeze ku rugezo rwo kwigisha. Mu yandi majambo, mwari mugeze ahantu mukwiye gufata responsabilité yo kubwira ubutumwa abandi no kurera abashasha bagikizwa, mukabafasha mu ntambuko zo kujana n'Imana. Mwari mukwiye kuba mugeze ku rugezo aho mwigishiriza abana banyu ivy'Imana n'ivy'ubutumwa bwiza n'ivy'agakiza, ariko muracacometswemo bibero, uravyumva, kuko mutaragera n'ahantu twobaha amagufa, ariko kandi mwaracerewe ku kiringo kiri normal cico mukwiye gukorera. Nuko uwutunzwe n'amata rero abataramenya ijambo ryo kugororoka kuko aba ari uruhinja. 14. Ariko ivyo kurya bigumye ni ivy'abakuze bafise ubwenge, maze kubwo kwama babukoresha, ubwo bwenge bumugorera gutandukanya ikibi n'iciza. Ubwo bwenge burushiriza mu buzima bwabo kuzana capacité à discerner, aho bashobora kubona ibintu abandi bose bavuga ko ari byiza, bo bakadiscerna, bakabona ububi bwavyo, naho muri apparence ari byiza, kuko ukuze mu muhemu vinkrizinga judgment yiwe, bikuza urugezo rwiwe rwo gusobanukirwa ibidasobanurwa mu buryo buri naturel. Haleluya. Verset 1. Nuko rero turengane ivya mbere vya Kristo, reka turengane ivya mbere vya Kristo, twigira imbere, tugende kubiri parfait, tendons vers ce qui est parfait. Encore une fois turagarutse ku ijambo rivuga perfection. dushike kuvyo gutunganywa gose, tutarinze gusubira gushiraho urufatiro, ariko dushitse kugira gute, uravyumva, dushike ku gutunganywa gose, twoye gusubira gushiraho itanguriro ryo kwihana ibikorwa vy'imfagusa no kwizera Imana. Stop. Haleluya. So urumva yuko uyu muntu yari karadeplora situation, uyu muntu yari karavuga ibintu adakeneye gushaka kwigisha, atokwifuza gusubira kandi kwigisha. Uyu muntu yari akeneye kubwira abantu ibintu adakwiye gusubira ko insistako, kuko vyaravuzwe kenshi cyane. Hari umuntu yambwiye ngo Pasteur, nkunda kundi yuri kurigisha kuri iki kintu ukagisurinya cyane, kuki muguma mushaka ko umuntu avuga ivya kera, kuki mukunda ngo veba ngo byango nacigisha neza, ngo reka nakubwira ikintu kimwe, ni turi fidèle kuri forme ya enseignement, turi kuri fidèle kuri étape. Sinzi ko vyumva, ni turi fidèle kuri sujet yo kwigisha, turi kuri fidèle kuri étape na dimension n'urugezo bambe rwo kugaburirwa ugezeko. Ivyo tubagaburira biba bivaye nuko mungana, ivyo tubazanira bigomba kuba bingana nuko mungana. Agapredikation wankunze wumva haraheze imyaka 10, ni we insiste ngo ndakagaruke ko, kuko si question y'ibiryoshe n'ivyo ukunda, ariko ni question y'ivyo ugezeko. Kandi utangaye kujya amagufa aragoye, amagufa araremereye. Rero predikation itumbereye gucrea confort, predikation itumbereye kukuzana wowe gutahura mission yawe no gushobora kuyitambukiramo ugacika umuntu akuze. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Tugomba kuva muri etape yo kuba impinja,
nico gituma abantu b'Imana nshaka kubabaza iki kibazo. Mbega uri satisfait naho ugeze kubijanye no gukura kwawe? Est-ce que vraiment wumva uguwe neza, wumva umerewe neza, wumva kweri wewe na Yesu mwarahejeje ibyo uzi bikwiye? Urabizi iyo umuntu atari karakura hari ibintu adevelopa kuba igipinga. Kandi maze imyaka myinshi mu rushengero narabonye ngene mu ishengero bashobora kuvuka abantu bibipinga. Kuko igipinga n'umuntu yanka ibintu bimwereka hatarashika. Iyo yumvise ibintu bimwereka hatarashika aca baderange, agaca pinga ibintu byose. Agaca créer andi madoctrine n'andi mafilosofi. Agaca cika igikuri. Agaca dibamo. Agaca yambara ceinture de sécurité muri iyo ntebe yiyo. Agaca asinzirira muri Kristo Yesu. Urugezo rwo gutambukira mu masezerano y'Imana rugomba kuza rungana n'urugezo rwo gukura kwawe. Jewe sinemera ko amasezerano y'Imana bayasengera. Wewe wosengera ikintu Imana yaguhaye wasanze canditse. Come on. Iryo ni uravyumva? Oya. Ndasenga ngo Imana impe kwihangana gushika umunsi w'amasezerano yanje ashika. Ndasenga Imana ngo inzanire ibikenewe byose kugira ngo nkure, kuko papa ntazopfa mpaye imfunguruzo ngo mponyore imodoka ntakuze. Rero sisengera imfunguruzo ariko nsengera maturité, nsengera dogre yanje ya responsabilité, kuko niza gutuma papa amimfunguruzo kare, kuko maturité yanje iragaragaza ko ashobora kumpa. Hagarika gusengera amasezerano. Ngira nakubwiye ngo isoko ry'amasezerano ni Imana, wasezeranye ni Imana. Nidusengera amasezerano sishobora kubohoza amasezerano yarabohowe. Mbega no yabohoza ninde yo yaboha? Ninde yo yaboha? Ninde yoboha amasezerano yawe? None muri ko ngo twe turabohoza amasezerano yawe, muko mushaka kugira Imana faible. Daniel amasezerano yiwe yarugawe kuko Satani atari bwugari bw'ikuzimu, ariko imfunguruzo z'ikuzimu twasomye Yesu yavuze ngo imfunguruzo z'ikuzimu ni jewe ndazifise. Ubu Satani ntarega bene data, ubu Satani ntagenda kudiringa n'Imana, ntibashobora no kuvugana kuko Yesu yarashitse ahera hahera, arahatunganya, arahahumanura. Nta kintu na kimwe gishobora kubloka amasezerano yanje gushika kiretse Imana yonyene ibonye ko ntakuze. Reka rero gusenga ibintu bipfuye. Reka uravyumva, reka kudodomba mu masengesho, reka kudekona. Uravyumva, ntacoboha amasezerano. Yararahiye sinivyo gusa, avuga ngo ikimenyamenya yuko ico yavuze azogishitsa. Yaduhaye mpwemu yera, mpwemu yera ngo acike gage, mpwemu yera acike garanti. Mari mubizi ko mpemu yari garanti nk'ijye utanga muri banke, ukabwira banke ngo ntagusubije amahera, fata inzu yanje. Bibiri ivuga ngo Imana yatanze mpemu yera kugira ngo nitanashitse ibyo twavuze dufate mpemu. Mari mubizi, il est le garant de la promesse, kandi ikimenyamenya ko ico yavuze cyose azogishitsa. Galates 4 verset 1. Niho ndangirije. Ariko mvuga yuko samuragwa iyo akiri umwana, samuragwa iyo akiri umwana ataco atandukana ko n'umugurano, ntaco atandukanye ko n'umu esclave, naho ari wenyene ibintu byose, naho ibintu byose ari ivyiwe. Ariko aganzwa n'abamuzigama, ariko aganzwa n'abamuzigama, n'ababwiriza kugeza mu kibariro cashinzwe na se, kugeza hazoshika kuri stature établie par son père, kugeza hazoshika mu rugezo se yamugeneye. Wewe nukuri umushitse nagena guhamagara, nshaka umusangwa aza ngaho imbere. Bwana sifuwe sana. Twahora batubwira kera, ndavyibuka twiga muri histoire, ashobora kuze kwe. Bahora batwigisha kera muri histoire bakatubwira ngo igihe umwami yabapfuye ariko umwana wiwe akaba akiri mutoya, uravyumva, biri valable no ku bantu bose, kwake ari we héritier wa trône, baramuha icubahiro nk'umwami, baramwonoha nk'umwami, ariko hariho responsabilité zinshi ziwe zaba zigifiswe n'aba oncle
n'abatante. Ni umwami ariko il ne règne pas. Ni umwami ariko apako bamwereka icubahiro, ariko ntibashobora kumuha signature. Ya mpeta yaba ari ikimenyetso ntibashobora kuyimwambika ngo adekrete intambara canke ngo adetermine budget y'igihugu, kuko nahari umu héritier. Ariko kandi ikibazo si nature yicari, ikibazo ni eta. Eta irashobora kuba iri contradictoire par rapport ya nature. Rero ikigira umuntu si nature, ikigira umuntu ni eta. Ndabitraduise. Ikigira umuntu sakaranga kiwe, ikigira umuntu nahageze. Aho ngeze harashobora kumbuza gutambukira muco nagizwe. Iyo rero baguma bambwira ngo wowe uri héritier, nkakwiza 12 ans bakambwira ngo wowe uri héritier, nkakwiza 13 ans bakambwira ngo héritier nta twengera abakobwa bose barengana. Mwana akifata bavuze héritier ntavuga ayo majambo, nka contrôle amajambo, nkashikana 18 ngo uri héritier, nkashikana 20 ans ngo uri héritier. Nguma mvuga nti none nimumbise none ndabikora. Mwebwe mubandanya kunyubaka mu kintu mutandeka ngo nshikemo. Ndababwire abantu b'Imana, harabaho frustration mu buzima iyo ushishikara kubakirwa mu curico ukakidevelopa mu kukimenya, ariko ntugitambukiremo. Nta kintu kibisha nko kuba umukristo ukamenya amasezerano adasanzwe ari muri Bibiliya aryoshe, bayavuga ku butumwa bwa amen, ukumva biraryoshe, ariko wahindukira ugasanga bimwe biguhezagira ntibihofreta realite y'ubuzima bwawe. Kudakura birashobora kugutuma uguma ubona ibintu kwa kure, kandi mu bisanzwe akaranga kawe karabikwegereje, ariko tu n'es pas le bénéficiaire. Hariho abayaya ngo Samuragwi yakiri umwana agigwa n'abayaya, naho ari Samuragwi ugerageje kumuraba arira mu gikoni aho nabo barira. Uravyumva? Urabona iyo bari bicaye mu byatsi bariko barahekenya utwatsi, nawe natangura kugira gute? Uravyumva? Urabona iyo abana twabasigiye abakozi, murabona ingene biba bimeze. Niko biri, reka ndabivuga uko biri, n'est-ce pas? Siko ngo Samuragwa iyo atarakura nahagereranywa n'umugurano. Muri statut anganya urugezo n'umugurano, ariko kandi muri alliance niwe ategeka uyo muntu. Je nageze kubatera iblage ndayisubiremo ko niyo sinzi ko nakomeretse nkeneye deliverance. Umunsi umwe iwacu isukari yaraheze. Isukari irahera. Twari dufise umuyaya yitwa Benoit. Nari mfise imyaka sinabwo atangwa n'ishuri, nari mfise hafi nka 3 ans. Hama isukari iheze araha petit frère wanje. Isukari cihera hageze ku gikombe canje. Ariko wumve minjo vuga nature yanje, minjo nini? Héritier. Sema héritier. Sivyo? Urabona wewe ninde? Numukozi. Siko? Wewe numukozi. Nani guti isukari heza toca mpigikombe ciyo. Ariko yaciye ampropose solution iri simple. Yaranywa agaca mbira ngo nasame, agaca ncira mu kana. Nani vuguti héritier. None mumva bisa nico narindico. Kubera ikibazo ciki eta Bwana sifiwe sana. Bamwe muri mwebwe uravyumva muracagirirwa mujakariye muboshwe n'ibintu bitarikwe kuba bibaboshe, kuko mutaragera ku rugezo data yashinze. Nimwamara kuba mufise ibitugu bingana gutya, igifuwa kingana gutya, mukabona umwana wanje afise stature inganuko, ico gihe mumwentronize, mumushire kuba umwami. Ariko igihe stature
igihe igishingo data yagenye ku buzima bwawe utakigezemo, uguma uri asimile aux esclaves, uguma umeze nk'umuja, uguma uboshwe n'ingeso, umuboshwe n'ivyaha, uguma ugwana na vya bindi, uguma ugwana na za ngeso, uguma ugwana na vya bintu, uguma muri ya frustration naho witwa héritier. Ntuzopfa ubonye héritage atari uko papa atari fidèle, ariko byaranse kukura bugere mu rugezo data yashinze. Asante sana. Amen. Ndarangije mvuga ngo icifuzo cacu si ukubabona muri ngaha muri benshi. Icifuzo cacu uravyumva si uko mucika abafana, uravyumva bishengero ryacu ngo turakunda live center, bishengero ryacu ngo ni ryiza. Hari n'abantu bavuga ngo pasteur ngo turagukunda cyane, turagukurikirana. Jesse nkeneye ko munkunda cyane, uretse ko bitangwa nabi, ariko si yo objectif. Objectif si jewe, objectif ni uko mwubakwa mukagera ku rugezo inzu Imana yarugeneye, hama muhejeje kubakwa mugakorera Imana. Iyo niyo plaisir, niyo fierté y'umuntu wese arera, niyo kubona abo yareze bariko barakomplisa des exploits. Bagaruka bakubwira ngo hari umuntu wanya naca araje, ukavuga ati bacu nyene mu kirundo ugacumera nk'uciye bugufi ati Imana ibiherege icubahiro, ariko nawe indani najengwa. Uravyumva? Yako ati Yesu ashimwe, ni icubahiro ni ca Yesu, ariko nawe ugaparamira. Yesu ashimwe cyane. Kuko ugukura kwanyu ni couronnement yacu, gukura kwanyu niyo gloire yacu. Kuko gloire y'umuntu iraho yabiri icuye. Nta hantu mbiri icuya kiretse muri football no ngaha anyu, kandi ahahambiza ivyuya byinshi cyane. Ariko plaisir niyo kubona abantu bakuze, ariko ntimushobora gukura ngo mushike ku rugezo rwo kwakira amasezerano yose y'Imana, ariko ubuzima bwanyu mutafise iyo nyota. Ndangize ndakubaza iki kibazo, mbega urashaka gukura? Mbega mu maproje ufise muri 2019 uramaze kwimvira proje yo gukura? Mbega ni iki gituma udakura? Ntuzokura udafashe mesure ziri approprié kubijanye no gukura kwawe. Ntushobora gukura utarezwe, utagaburiwe, utigishijwe, udatahujwe ibintu biri profond kurusha ibyo mpejeje kuvuga uyu munsi. Ntuzokura. Nta muntu yo gushira kwibiganza ngo ukure. Gukura ntibiva mu gushirwa kwibiganza. Gukura biva mu gufungura. Du verbe gufungura. Hajya ni verbe muravyemeye? Muravyumva? Gufungura. Yesu ashimwe cyane. Hama amasengesho ni nko kuvomererwa. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi ntukura udafungura. Abantu benshi muri sous alimentation, abantu benshi muri ko muragira ya indi chronique bayita gute? Malnutrition chronique. Nuko kudafungura neza vya affecta cerveau y'umuntu, uravyumva ubutakigaruka naho yofungura neza ntibibakorije. Iyo ni sante, ngo n'ubwenge, uravyumva bisanzwe. Ariko no mu muhemu hari imyaka ushikamwo iyo utagaburiwe convenablement, hari imyaka ushika ko bikakunanira nuko tukurera. Hari abakristo baza mu ishengero ukumva ntujyohewe kwaje kuko hinjiye problem, kandi ntari wiringi ntari pre guhinduka kuko azikwazi. Ariko bene abo bantu ugasanga n'abantu bazanye ama problem, akaza kukuremera fuasa. Hari abantu uri mu pastor ushika ahantu rimwe na rimwe ukagabanya rendez-vous baha kuko bataregwa, urabakira ukabasazirako, ariko kandi barondera umuntu ntibarondera Imana. Kandi n'ivyo bakorera nibabivyakira ngo babishire mu ngiro bifite icyo bibamarira ejo babe independent. Hariho n'abandi dufasha bagakura bagaca bacika iziriko bakumva ko batekeneye gufashwa. Izo zose ni extreme zibiri. Haleluya. Amen. Ariko ndarangije ndakubaza, urashaka gukura? Urabishaka? Urabishaka ku rugezo rw'ingene ushaka parcelle? Urabishaka ku rugezo rw'ingene uko urarondera akazi? Urabishaka ku rugezo rw'ingene urondera fiancé na fianceuse? Urabirondera ku rugezo uravyumva rw'ingene urondera kumenyana n'abantu bamwe bamwe? Urarurondera ku rugezo rw'ingene ukundira igara? Urabirondera? Reka nakubwire, ntunyishura ariko ikizokwereka kubirondera gihagaze mu mwanya ubiha. Point être à la ligne. Ntunyishure ngo ndabishaka, jibu we peke yako. Wakati gani
unapatia Mungu kwa kusoma, kwa kuomba juu kuwe wakati gani unampatia. Hapana gucumbira ngo ndaza muri eglise, no. Ariko abantu b'Imana ngenda babwire ngo hariho abakristo bakunda amashengero kurusha uko bakunda kwigishwa na Kristo. Ntituri shengero rikreya abafana bacu, turi shengero rikreya abafana ba Kristo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Kuko biroroshe kwitiranya twebwe na Kristo. Uravyumva? Nko muri misi ko umuntu azavuga ngo akibaza naje gufata ngo pasteur ngo je ngo ntituzojana na Apollinaire ngo je ngo nzogumana nawe ngo je naje ngakwera wewe, ukibaza ngo kurambarira imbyatari nta kintu nakimuri kurambarira catari, kuko wona asigarana na jewe ariko kandi nanje ntaryoherewe aho ugeze potere yambare. Uko uranyumva? Bantu b'Imana ngira ndababwire ngo objectif mu bwami bw'Imana nugukura. Yesu ashimwe cyane. Sinibaza ko na Apollinaire abazomuherekeza hari bikuri, ibijya bikuri uzura abantu bipakurira utarashika yuroye. Uravyumva? Hagati entre live center ni uzoburoye. Ariko kandi ngira ndababwirega abantu b'Imana ntituriko nta kindi, tugomba kuba abantu bakuze. Ubwana bugomba gushira, inkonda zigahera. Ndagomba kubabona mwambuwe pamperse. Aba bakristo bambaye pamperse barabishe. Pamperse imyaka 5, imyaka 10, imyaka 15 muri live center, muri pamperse uravyimbye kubera pamperse. No! Nta muvyeyi n'umwe agomba kuguma depensa pamperse. Harageze ko muzambugwa. Yesu ashimwe cyane, mukamenya ryari bikeneye kuja kugira pipi na stop. Ariko kandi mudafise ama instrument agera pipi yanyu. Swat. Haguruka dusenga Imana simvanga. Haguruka dusenga. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Amen. Tugomba gukura shengero ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iyi ni objectif yacu. Turagomba gukura shengero ry'Imana. Turagomba gukura. Turagomba kuba abantu bakuze. Ubwami bw'Imana burakomeye, burahambaye, buraturuta. Ubwami bw'Imana burarengeye amazina yacu, buraturuta. Ubwami bw'Imana burateye ubwoba. Muranimvira ko tuzomara umunsi tuzobona Imana live. Tukibuka ibyo tutakoze uko tutashishikaye kuyiha, tutafezeleka wandugu wapendwa. Imana iri glorieux. Hari genda aba science, nkaraba makuru, nkaraba television, nkaraba mbe mwari mubizi yuko isi taraheza kudekuvura amafi ari mu mazi. Mbega mwari mubizi yuko isi atanahiragera irashika mu kudekuvura univers nibigize. Mibaza ko Imana ingana n'amashengero yacu, iri big, iri grand, iri redoutable. Twatewe iteka kuyikorera. Twatewe iteka guhamagarwa mu bwami bwayo. Twatewe iteka kwitwa abana bayo. Bijya byose tuzobitegeka. Ijambo ry'Imana ngo tuzozanana na Yesu tuje gutegeka. Tuzotegeka imyaka 1000. Tuzocira imanza abami bakomeye. Naho utigeze kumbura ukomera mu isi. Imana yacu irahambaye. Mpare gatoya ndabaririmbira. Oya, mi mineur. Imana yacu irahambaye. Oya, duga gato, sol. Aha, mwayumvise. Momezi urukundo Imana irahambaye. Imana yacu irahambaye. Imana yacu irahambaye. Mwijuru no mwisi. Ako konyene Imana yacu irahambaye. Imana yacu irahambaye. Yesu irahambaye. Ijuru no mwisi mugenge no mumomezi. Imana yacu irahambaye. Amajwi yacu gusa atavyuma, agapiano k'inyuma gusa. Na yacu irahambaye. Nijuru no mwisi mungomezi murukundo Imana irahambaye. Irahambaye muri kino gitondo. Irahambaye muri kino gitondo. Yohana yarayibonye yikubita hasi.
abona umuco mwinshi ntiyasubira kutubwira amavuta bamutetsemo, ariko atangura kutubwira ingene ayibonye. Ati ndamubonye yasa gutya, ndamubonye yari yambaye ibi, ndamubonye hari cyane kimeze nk'umuringa tugikiriza ciwe, ndamubonye hari hameze nk'ukwambara ukuri mu nda hiwe, ndamubonye ibirato vyiwe byari bimeze nk'ivyuma, ndamubonye yarasayangana. ya mubwira gukuze muri uyu mutima, mubwira uti Imana ndagomba gukurama, mubwira uti Imana ndagomba kugaburirwa, Imana ndagomba gukurama, ndagomba gukurama, ndagomba gukurama, ndagomba gukurama. Aussi longtemps que l'héritier est enfant, il ne peut pas hériter quoi qu'il est héritier, mais il est semblable aux esclaves quoi qu'il est héritier, jusqu'à ce qu'il atteigne la stature parfaite établie par son Père. Oh Dieu, oh nous voulons la perfection, Papa. Oh nous voulons la perfection, Papa. Oh nous voulons la maturité, Papa. Turagomba gukurama, tugaburire Mana, tuvomerere Mana, gaburira ishengero ryawe Mana, tugaburire Mana. Turagomba gukurama, ducomeke ku masoko Mana, turongikire Mana imfungurwa Mana, tugaburire Mana. Biri frustrant kudakura, biri frustrant kumva amasezerano ntuyatambukiremo, biri frustrant kumva ibintu byiza tutabamwo, biri frustrant kumva amapromese meza tudahonyoramwo. Hari abantu bakuze bagomba kwikuza kuko biraryoshe gukura. Umwana akuze baramuha responsabilité, umwana akuze baramuha imfunguruzo, umwana akuze araganira na papa, umwana akuze papa namwasista ariko agira conversation na papa, adiringa na papa, bahana ivyiyumviro na papa, papa arakominia nawe, baraganira barasohokana. Umwana akuze, umwana muto bamusigira abakozi, umwana muto bamuha Yesu nuha ishengero ryacu gukura, nuha abantu bacu gukura Mana. Haleluya, haleluya. Mbere ko turangiza unyemerere muri uwo mutima nyene ufate ukuboko k'umunara impande yawe iburyo n'ibubamfu, dushimira Imana kuko uyu munsi, haleluya. Fata ukuboko k'umunara impande yawe mbere ko turangiza iburyo n'ibubamfu, uduze ijwi ryawe, dushimira Imana. Haleluya. Muri uwo mutima nyene uduze isengesho ryawe. Haleluya. Mbere ko dutandukanya, ushimira Imana ijambo ryawe, ushimira Imana ku byakoretse, ushimira Imana
kubyo mpwemu yera agiye gukora mu buzima bwawe, ndetse n'iyindwi twiragiza Imana. Haleluya. Indwi tuzotangura ejo, ushikare kubona ukugira neza kw'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpwemu yera ashishikare kwihishura mu buzima bwawe, mpwemu yera ashishikare kuba mu ruhande rwawe. Haleluya. Mpwemu yera ashishikare kukwigisha, agufashe. Haleluya. Mu madecision atandukanye ufata. Haleluya. Mu nzira zitandukanye ugiye kugenderamo. Haleluya. Uri ku ishuri, uri ku kazi, uri hehe. Haleluya, haleluya. Uri mu bikorwa byawe bya misi yose, mpwemu yera ashishikare kugukuza mu muryango wawe, ashishikare kugukuza. Haleluya. Nkuko twabyumvise, ntabwo ari ikibazo haleluya cyo gusenga cyane. Haleluya. Ariko bivana naho ugeze n'amatirite uriko. Oh haleluya, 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 haleluya. Iyo umuntu amaze gukura, ari ibintu aheba, ari ibintu areka, ari ibintu atagenderamo kandi. Haleluya. Oh haleluya. Ari amaje adakina. Oh ari inyifato ahindukamo. Oh haleluya, haleluya. Shishikara kumubwira mpwemu yera. Haleluya, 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 haleluya. Kuko turi kimazi cyawe, duse nawe, dukore nkawe, tuvuge nkawe. Haleluya. Dukuze mwami, dukuze mwami, dukuze mwami, dukuze mwami, dukuze mwami. Shere amane ribo, ribo bushikara. Haleluya. Karebo sinde mashi, kolere mosinde mashi, kolere bozi, koshe amane ribo. Turagushima Imana kugira neza kwawe, turagushima Imana ijambo ryawe, turagushima Imana indwi tugiye gutangura. Reka Mana tubone kugira neza kwawe. Turahezaga imiryango yaserukiye muri kino kibanza. Reka mpwemu yera ushikare kuvugana natwe. Haleluya. Aho dutashe mu ngo, mu bibanza bitandukanye, mu manza zitandukanye, reka ujyane n'ubwoko bwawe. Amahoro yawe Mana abane natwe muri indwi yose. Tuzosubire kandi guhura kuwa kabiri bamwe, abandi kuwa gatanu, abandi kuwa Mungu, twese turi bazima. Haleluya. Amahoro yawe n'ubuntu bwawe ujyane n'ubwoko bwawe. Abizera tuvuge amen, amen. Akoze cyane. Mbere ko tugenda, ugumbira abantu batandatu ubabwire ngo amahoro y'Imana ajyane nawe. Haleluya. Tugumbirane amahoro y'Imana ajyane nawe. Akoze cyane. Yesu abamugisha.